Ah, ce vitis, vuê! O soi dut starnudât. No sai ce che al è, no rivi propit a capî. Dut di un colp. E o soi sigure che nol è rafredôr, no. O soi stade ben atente dilunc chescj mês di frêt. Mi soi simpri lavade lis mans, par no sparniçâ ator il virus de influence. Mi soi simpri vistude ben. E o ai simpri mangjât pomis e verduris, che a judin il nestri sisteme imunitari. No rivi a capî ce sucedial. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà. Ma dulà isal il tablet? Ce raze di mismàs che al è in cheste stanzie. Ah. Oh. Velu ca che al è. Mandi Daria. Vuê lis ai sintudis di mê mari. Mi à dite che o soi un sdavàs, parcè che o las i miei zûcs in confusion. Ma a mi, meti a puest, no mi plâs gran. E a ti? Maman, Davide. Davide, mi pâr che nancje cheste stanzie e sedi tant in ordin, no ti parial? Saraial forsit il polvar che no cjapi sù di cualchi zornade a fâmi starnudâ come une mate? Davide e vualtris fruts a cjase, cemût si fasial a meti in ordin ancje cuant che no si à masse passion? Ah. Mi soi impensade che mê agne mi veve insegnade une tiritere, la tiritere dal meti in ordin. Cui sa dulà che e sarà. Oh, vele ca, le ai cjatade. E alore, fruts di cjase, sêso pronts a meti in ordin cun me chest mismàs? Cheste stanzie e je un davoi. E i zûcs mi van ducj fûr dai voi. Di dulà tachio cumò? Forsit a netâ il comò? Miôr che o meti sù un bavar e un pâr di ocjâi pal spolvar. O plei ben cheste cuvierte, si è fin platade sot une lisierte. Mi coventin scjatulutis par meti dentri lis mês robutis. E po dopo un scjatolon par svuedâ il gno armaron. E po, se alc no mi va ben, lu regali. no lu ten. Lis pipinis lis met ca. E i libris su chê scansie là. Lapis e diari tal scansel ju met drets, ch'a conservin ducj i miei segrets. Cumò in ordin al è dut, ancje Vigji, il gno gjatut. Cjalait, fruts! Ce biele stanze lusinte, no us parial? Mi soi ancje divertide a meti in ordin e a netâ. Sigûr che intune stanze ordenade si fâs mancul fature a cjatâ lis robis, i libris, i zugatui. Se o disìn une tiritere, il timp al passe e po dopo o podìn jentrâ intune stanze a zuâ plene di spazi. E magari o cjatìn ancje un zûc che no si pensavin di vê. Orpo, fruts! E o ai ancje fermât di starnudâ! Al jere propit il polvar che mi dave fastidi. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e ûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte. Mandi fruts, cemût staiso? Jo o stoi ben. Ah, îr mi soi comprade un biel pâr di ocjâi. Us plasino? Par me a son un spetacul. Po ben, la Befane mi à regalât un libri maraveôs che nus insegne cemût meti in ordin. Lu à scrit une zovine di Cesclans che si clame Marie Coriandu. Po ben, o ai sielzût un toc che nus insegne une robe une vore interessante. Cemût pleâ lis mautis. Vualtris fruts, judaiso a meti a puest e a pleâ lis vuestris mautis o i vuestris vistîts? Opûr sêso di chei che a fasin cussì? Tic e tac. A mi no mi plâs gran. Alore cumò us mostri dôs manieris par fâlu. Modalitât cif e cjaf. Cjolìn une maute. Zirìnle de bande de schene. Fasìn une cjareçute ae maute, cussì no je masse fruçade. Cjapìn une manie e puartìnle bande il centri. Cjapìn chê altre manie e puartìnle bande il centri. E cumò pleìn la mae dal bas bande il cuel. Ve ca, o vin pleade la maute cif e cjaf. Seconde modalitât, di rif o di raf. Cjolìn une altre maute, puartìnle bande di nô. Pleìnle svelts inte modalitât cif e cjaf. Poìnle su la taule. Oh, ve ca, o vin pleade la maute di rif o di raf. Cumò, fruts, no vin plui scusis par no jessi ordenâts. Mandi di Bete, cun me nissune plete. Mandi di Bete, a mi nissun me pete. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ ta chest mismàs l'ombrene grise in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! L'ombrene grise e je achì. Le veviso cjatade? Brâfs! Cumò viodìn se o sês bogns di cjatâ la cjicare dal cafè in 5 seconts. Sêso pronts? E alore vie! La cjicare dal cafè e je achì. Le veviso cjatade? Brâfs! E il balon di bale tal zei? Dulà isal? Provait a cjatâlu in 5 seconts. Pronts? Vie! Il balon di bale tal zei al è achì. Lu veviso cjatât? Brâfs! Ce fasie une moscje par 7 dîs intune zucariere? La setemane blancje! Dotôr, dotôr, un cjan mi à muardût un dêt. Orpo, e lu aial disinfetât? No, no ai rivât, al è scjampât vie dal moment. La mestre e domande a Pierut: Pierut, trops voi vino nô? Pierut al pense, al conte dentri di se e al dîs: Cuatri, siore mestre. Ma ce dîstu, Pierut? Sigûr, doi voi jo, doi voi jê, a fasin cuatri. Se tu âs i bregons blu, salte, salte sù e jù. Se tu âs i bregons blu, salte, salte sù e jù. Salte, salte sù e jù. Se tu âs une maie zale, cun ligrie bale, bale. Se tu âs une maie zale, cun ligrie bale, bale. Bale, bale, se e je verde la gjachete, fâs benon une gjeromete. Se e je verde la gjachete, fâs benon une gjeromete, fâs benon une gjeromete. Se tu âs i cjalçuts ros, fâs ben svelt un colp di tos. Se tu âs i cjalçuts ros, fâs ben svelt un colp di tos, fâs ben svelt un colp di tos. Se e je blancje la maiute, da la man a une biondute. Se e je blancje la maiute, da la man a une biondute, da la man a une biondute. Se tu âs la mae nere, fâs benon i pîts par tiere. Se tu âs la mae nere, fâs benon i pîts par tiere, fâs benon i pîts par tiere. Cu la mae colôr di rose, tu ti metis ben in pose. Cu la mae colôr di rose, tu ti metis ben in pose, tu ti metis ben in pose. Se tu âs i bregons grîs, su une gjambe reste in pîts. Se tu âs i bregons grîs, su une gjambe reste in pîts, su une gjambe reste in pîts. Se tu âs scarpins maron, fâs di corse un rondolon. Se tu O sai che cualchi volte no si à masse passion di meti in ordin, parcè che si à altris mil robis plui divertentis di fâ. Ma se ogni robe che o doprìn o tornìn a metile subit al so puest, no fasarìn fature a vê ordin in cjase e ancje a lassâ spazi a cui che al vîf cun nô. Ah, Vigji, o volevi dîti che meti lis balutis che tu zuiis sot dal jet nol è meti in ordin, al è platâ il disordin. Maman, fruts. Vigji, ogni tant tu sês propit un gjat dispetôs. Pussibil che no tu rivis a spietâ la tô volte par zuâ? Lis regulis a disin che dome cui che al cjate dôs cjartis compagnis al pues zirânt altris dôs subit dopo. Se di no, al tocje al secont zuadôr di zirâ e provâ a viodi se a son compagnis. Scolte, ma cuant che tu zuiis cui tiei amîs gjats, fasistu simpri ce che tu vuelis? Ma nol funzione cussì. No, no, no si fâs cussì. Al è propit dificil zuâ cun te. Oh, joi. Sêstu content? Tu sês rivât a vinci zirant dome tu lis cjartis. Ma chel al è zuâ di bessôi. Ma ce gust isal? Mandi Daria. Cuant che o zui cui miei amîs, no savìn decidi cui che al tache a zuâ. Mi insegnaressistu une conte di fâ pe prossime ocasion che o zuarìn insiemi? Graciis. Sara. Sigûr, Sara, ti insegni dutis lis contis che tu vuelis. A son tantis lis contis par decidi cui che al à di stâ sot, cui che al à di stâ fûr o cui che al à di tacâ fra dôs scuadris. Anìn a cognossi cualchi conte. La prime che us conti jo e che us disarai cumò le à scrite Pier Paolo Pasolini, inte variante dal so paîs, ven a stâi Cjasarse. Pier Paolo Pasolini al è stât un poete e scritôr une vore impuartant che al à fat cetantis robis pe nestre lenghe e pe nestre culture. Spiçait lis orelis e disìnle insiemi. Aia, baia, no ti staia, sì e bi, compari, tricul, tracul, ai, bai, buf. Tocje a lui. Aia, baia, no ti staia, sì e bi, compari, tricul, tracul, ai, bai, buf. O vês di savê, fruts, che une stesse filastrocje in paîs diferents si puedin dî cun altris peraulis. Dal sigûr cheste le vês za sintude. Scoltaile ben, cheste le disin a Manzan. Sante striche di pitiche di piton, carabon, asinel, buine vite fore chel. Furio. Tocje a ti. Sante striche di pitiche di piton, carabon, asinel, buine vite fore chel. Cumò us conti une altre filastrocje che le disin intai paîs dongje di Gurize. Sêso pronts? Ai dai, come il mus di saco dai, tu mi reco, tico, taco, a, e, i, o, u, un bile mus, tu sês propit tu. Ai dai, come il mus di saco dai, tu mi reco, tico, taco, a, e, i, o, u, un bile mus, tu sês propit tu. Al è impuartant che ducj nô o savìn cuant che e je la nestre volte par zuâ o par fevelâ. A scuele dal sigûr lis mestris us disin di alçâ la man cuant che o vês di domandâ alc. Ancje fûr di scuele al è impuartant rispietâ cuant che nus tocje a nô. Se o spietìn il scuelebus, nol covente dî une filastrocje par savê a cui che i tocje il prin di montâ sù. E nancje cuant che o sin daûr a spietâ di comprâ un bon gjelât. Al baste vê un pocje di pazience, viodi cui che al è rivât par ultin e po dopo ti tocje a ti. Sara, e ancje vualtris fruts che o sês a cjase, cumò o vês trê contis di podê doprâ cuant che o zuais. E se o volês o podês ancje provâ a domandâ a cjase vuestre e o scuviergiarês tantis contis dai vuestris paîs. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. La mestre i domande a Luche: Luche, vuê ti fâs une domande di gjeografie. Disimi, isal plui lunc il flum Tiliment o il flum Stele? E Luche al rispuint subit: Il flum Tiliment, mestre. Brâf. E cumò disimi, di trop isal plui lunc il flum Tiliment? Alore, di 3 etaris. Vuê o lin vie li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuê o ai voie di presentâus il gno miôr amì, Ralph. Ralph al è un cjan veramentri grant. La mê plui grande passion a son i cjans, ma une altre mê grande passion a son lis filainis. E une a scomence cussì: Ae bae, dome scae. Ma viodìn cemût che la cjante la nestre amie Nicole. Provìn a clamâle. Nicole! Mandi fruts! O soi intun puest magjic e cumò us fâs sintî une filaine che e à alc di magjic. Ae bae, dome scae, sie bie compagnie, tricul tracul ce miracul, ae bae buf, tricul tracul ce miracul, ae bae buf. Ae bae nun che stae, tie bie compagnie, sì miracul, tricul tracul, ae bae buf, sì miracul, tricul tracul, ae bae buf. Ae bae, dome scae, sie bie compagnie, tricul tracul ce miracul, ae bae buf, tricul tracul ce miracul, ae bae buf. Ae bae nun che stae, tie bie compagnie, Simeracul, tricul, tracul, a e ba e bu. Simeracul, tricul, tracul, a e ba e bu. Mandi fruts! Bravissime, Nicole! Ogni volte che ti scolti mi piert vie. E cumò viodìn là che al è lât il nestri amì DJ Tubet. DJ Tubet al è il gno amì. Al è ancje il to? Sache burache us spiete, chi in chiste plane di Soe. Vedìn se o rivais a contâus cuant che o zuais custe ae, bae, dome, scae, zie, bie e companie, tricu, tracu, cemeracul, ae, bae, buf. Ae, bae, dome, scae, zie, bie e companie, tricu, tracu, cemeracul, ae, bae, buf. Ae, bae, num che stae, tie, bie e companie, simeracul, tricu, tracul, ae, bae, buf. Ae, bae, num che stae, tie, bie e companie, simeracul, tricu, tracul, ae, bae, buf. Ae, bae, num che stae, tie, bie e companie, simeracul, tricu, tracul, ae, bae, buf. Ae, bae, dome, scae, zie, bie e companie, tricu, tracu, cemeracul, ae, bae, buf. Ae, bae, dome, scae, zie, bie e companie, tricu, tracu, cemeracul, ae, bae, buf. Brâf, DJ Tubet! Vêso viodût? Al rive a cori e cjantâ insiemi. Fruts, ancje par vuê Sache Burache e je finide. Une bussade di Martina, a la prossime, mandi! Vigji? Ce conte sêstu daûr a sgnaulâ? E par fâ ce po? Ah, tu stâs disint une conte par capî cui dai doi al à di tacâ a jemplâti di crochetutis la tô speche? Lasse stâ, o fâs jo, che tant o sai che cualsisei tiritere che tu dopris al tocje simpri a mi. Alore, un, doi, trê. Crochetutis par Vigji il re. Un, doi, trê. Crochetutis par Vigji. Nonde. Maman. Cui isal? Isal cualchidun? Mandi fruts. Ce pôre. Vêso par câs viodût cualchidun a man çampe? No? Forsit a man drete? No. Us prei, judaitmi. Vigji, judimi. Ce gjat di vuardie bon di nuie sêstu? Oh. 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 Forsit a saran i cjaçadôrs. O forsit il lôf, come inte storie di Scufute Rosse. Oh, no. Fruts. Oh, cumò o ai capît. Oh, ce tante pôre di bant che o ai cjapade. A jerin forsit sbilfs o guriuts, aganis o striis. A son boins. L'impuartant al è no disturbâju. Shh. Mandi Daria. Mi clami Stefano. O cjali Maman ducj i vinars. Mi plâs tant cuant che tu contis des creaturis magjichis dal Friûl. Mi menaressistu in Cjargne par cognossilis? Maman, Stefano. Mandi Stefano, sigûr che ti puarti in Cjargne par cognossi chestis creaturis. Ma tu âs di savê, tu e ancje i fruts che nus cjalin a cjase, che no bisugne disturbâju, parcè che se no lôr a saltin fûr e nus fasin dispiets. Anìn insiemi, ma shh. Cjaris frutis e cjârs i miei fruts. Cognossêso par câs sbilfs o guriuts? Cu la bocje sierade e in ponte di pîts, anìn a cognossi aganis e striis. O sin tes monts de Cjargne. Viodêso chel personaç là jù cun chel cuarp gruès e cui muscui? Lui al à non Gjan e al è un folet. O vês di savê che lui al è un grant amì dai boscadôrs e che al jude ancje lis bestiis par che a vedin la fuarce di traspuartâ materiâi. Dulà duarmino? A duarmin suntun jet di muscli o intes cavernis tra lis fueis secjis. Oh, cheste ridade le cognòs. Lui al è il maçarot. Se aualmalu al è un amì, il maçarot al cimie e no si môf. Se invezit lu viôt un che al vûl disturbâlu, il maçarot al sparìs e si mimetize cuntun len. I plâs une vore vistîsi di ros. Come a mi. Nol è trist, al è dome une vore dispetôs. Se tu vuelis fâi mâl, però, al devente pericolôs. Il so mateç al è chel di dispeâ lis bestiis o di ribaltâ il lat. Al è un lari. Al robe ce che al è fat cul lat, come la scuete, opûr pomis e verduris dal ort. Chest folet mieç om e mieç mus al è il cascugnit o il cascugnicj. Tu lu concuistis dome sunant il flaut. I sbilfs a son musiciscj une vore brâfs e ur plâs sunâ, cjantâ e balâ. Il cascugnit, cuant che al sune, al incjante feminis e zovinis. Oh, o podaressin fâ propit une sunade ancje nô doi, no mo? Ce ben, te pâs e te trancuilitât dal bosc. O svuarpi un pisul cumò. Oh. E tu? Sêstu ancjemò tu cjalcjut? Ma no saressie ore di taiâsi i cjavei? No tu paris tant bon. Ce dispetôs che tu sês, va vie! O ai di durmî, dai. Vie! Oh, va vie di ca! Ah, no tu vuelis lâ vie? Ah, benon, Bon, jo o sai cuale che e je la soluzion par fâti lâ vie te. Sì, parcè che fruts, par parâ vie il cjalcjut cuant che si duar, bisugne butâ par aiar une cjavate, se o sês a cjase invezit daûr de puarte. Cumò sì che o pues durmî un moment. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di ricognossi tra chestis imagjins ce che i plâs sunâ al cascugnit. A. La ghitare. B. L'armoniche. C. Il flaut. La rispueste juste e je chê de letare C. Al cascugnit i plâs une vore sunâ il flaut. Se o vês induvinât, o sês stâts atents une vore. Par parâ vie il cjalcjut, ce si aial di butâ fûr de puarte? A. Un cussin. B. Une cjavate. C. Un libri. Par parâ vie il cjalcjut bisugne butâ fûr de puarte une cjavate. Duncje, la letare juste e je chê de letare B. Vêso induvinât? Brâfs. E cuâl isal il colôr preferît dal maçarot? A. Il vert. B. Il zâl. C. Il ros. La rispueste juste e je chê de letare C. Al maçarot i plâs une vore il colôr ros. Vêso induvinât? Brâfs! Intai boscs ben ben platâts, o ancje in cjase o intai prâts, vivin i sbilfs, oms piçinins, tant curiôs e berechins. Ur plâs cori e fâ dispiets aes vacjis, ai polets, e se un pivet a sintin sunâ, ducj insiemi a vuelin balâ. Cuatri pas a drete, po batìn lis mans. Cuatri pas a çampe, po batìn lis mans. Un salt indevant, un salt indaûr, e finìn cuntun zirûl. Un salt indevant, un salt indaûr, e finìn cuntun zirûl. Intai boscs ben ben platâts, o ancje in cjase o intai prâts, vivin i sbilfs, oms piçinins, tant curiôs e berechins. Ur plâs cori e fâ dispiets aes vacjis, ai polets, e se un pivet a sintin sunâ, ducj insieme a vuelin balâ. Cuatri pas a drete, po batìn lis mans. Cuatri pas a çampe, po batìn lis mans. Un salt indevant, un salt indaûr, e finìn cuntun zirûl. Un salt indevant, un salt indaûr, e finìn cuntun zirûl. Josef al è tal bosc a cirî foncs. Bot e sclop al sint une vosute che e domande jutori. Lui si volte e al viôt un guriut che al steve inneantsi intune poce di aghe. Ti prei, judimi e ti fasarai un regâl bielonon. Lui si zire, al cjape il guriut in man e lu salve. E lui i dîs: Graciis, graciis une vore che tu mi âs salvât. Alore, stant che ti ai viodût che tu jeris daûr a cirî un fonc, ve ca un biel fonc par te. E tic e tac i comparìs un fonc alt 3 metris che al pese 90 chilos. Sêstu content? I dîs il guriut. Ma chel lu torne a butâ dentri te aghe. E lui, puaret, i rispuint: Ma scuse, ma ce sêstu? E Josef i rispuint: Cjâr guriut, se tu vuelis che ti torni a salvâ, tu âs di fâmi comparî ancje une biele cariole par traspuartâ chel bocognon di fonc. Bat lis mans a çampe. Fâs un salt a drete. Bale e cjante cun Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Ini Fichi. Ini Fichi. Toni Sgnape. Toni Sgnape. Ceta Brue. Ceta Brue. Ae Bae. Ae Bae. Pistum Frai. Pistum Frai. None Sae. None Sae. Polente Bisat. Polente Bisat. Tic Tac. Ini Fichi, Toni Sgnape, Ceta Brue, Ae Bae, Pistum Frai, None Sae, Polente Bisat, Tic Tac. Ini Fichi, Toni Sgnape, Ceta Brue, Ae Bae, Pistum Frai, None Sae, Polente Bisat, Tic Tac. Anute. Ini Fichi, Toni Sgnape, Ceta Brue, Ae Bae, La Gjostre. Pistum Frai, None Sae, Polente Bisat, Tic Tac. Anute. Ini Fichi, Toni Sgnape, Ceta Brue, Ae Bae, La Gjostre. Pistum Frai, None Sae, Polente Bisat, Tic Tac. Ini Fichi, Toni Sgnape, Ceta Brue, Ae Bae, Pistum Frai, None Sae, Polente Bisat, Tic Tac. Ini Fichi, Toni Sgnape, Ceta Brue, Ae Bae, Pistum Frai, None Sae, Polente Bisat, Tic Tac. A la Gjostre di Meli a cuatri cjavaluts, tu i dâs un solt a Meli, a Meli ducj i fruts. Ma la Gjostre di Meli a cuatri cjavaluts, tu i dâs un solt a Meli, a Meli ducj i fruts. Ma la Gjostre di Meli a cuatri cjavaluts, tu i dâs un solt a Meli, a Meli ducj i fruts. Vigji, ce fasistu poiât su chês fueis secjis? Tu mi paris un gjan. Dai, e ce fasistu vistût dut di ros come Barbe Nadâl? Tu paris cuasi il Maçarot. Oh, Vigji, dulà vâstu? Fruts, ma ce aial? Aial tacât ancje a imparâ a sunâ il flaut? O soi sigure che jal à insegnât il cascugnit. Maman! Mandi fruts! Cemût staiso? Jo benon. O ai a pene ricevût un invît par partecipâ a une fieste in mascare. Nus àn dit di vistîsi di numars. Ce idee origjinâl! Cumò o voi drete a preparâmi. Carnevâl in filastrocje, cu la mascare te bocje, cu la mascare tai voi, cun trê blecs intai zenoi. Carnevâl in filastrocje, cu la mascare te bocje, cu la mascare tai voi, cun trê blecs intai zenoi. Su. Fruts, ma cemût mai i numars 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10 e tancj altris no sono stâts invidâts? Forsit a saran dome in ritart. O forsit a son daûr a platâsi. Cumò o voi a cirîju. 2, 3, dulà sêso? Fruts, o soi a pene lade a une fieste in mascare, là che ducj a jerin vistûts di numars. Cuant che i invidâts a àn tacât a zuiâ, jo no ai podût partecipâ, parcè che o jeri vistude di numar 5. E invezit la fieste e jere dome pai amîs dal 6. Mi è rivade une email. Viodìn cui che nus scrîf, vuê. Mandi Daria. O ai di studiâ la tabeline dal 6. Mi plasarès imparâle intune maniere facile. Mi judaressistu? Graciis, Giada. Mandi Giada, sigûr. Cumò o podaressin dî insiemi une filastrocje, cussì tu tu le imparis ben e jo o pues ripetile. Sêso pronts? 6 par 1 al fâs 6, met dut dentri te valîs. 6 par 2 al fâs 12, no mi plasin chestis modis. 6 par 3, 18, velu ca un biel riçot. 6 par 4, 24, sêso mai lâts in teatri? 6 par 5 al fâs 30, joi ce buine la polente! 6 par 6, 36, salte fin in paradîs. 6 par 7, 42, sore il nâs o vin doi voi. 6 par 8, 48, salte, salte come un crot. 6 par 9, 54, bat un 5 e po un altri, 6 par 10 al fâs 60, cheste naine nus incjante! Fruts, se o ripetìn cheste filastrocje, o imparìn la tabeline dal sîs intune maniere une vore semplice. Jo o ai decidût che mi vistìs di numar 12, che al è ancje il numar de mê date di nassite. Cumò o voi a preparâ il vistît. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o vês za imparade la tabeline dal sîs. Trop fasial 6 par 3? Cjatait il numar just in 5 seconts. Pronts? Vie! 6 par 3 al fâs 18. Velu ca un biel riçot! Vêso cjatât il numar just? Brâfs! Cumò, in 10 seconts o vês di cjatâ cuâl che al è l'erôr fra chestis operazions de tabeline dal sîs. 6 par 1, 16. 6 par 2, 12. 6 par 3, 18. Pronts? Vie! Vêso cjatât l'erôr tra i risultâts? L'erôr al è te prime operazion. 6 par 1 al fâs 6 e no 16. Brâfs! Une bocje, un il nâs, dôs lis mans par fâ la pâs, tal triangul trei cjantons, cuatri il numar des stagjons, cinc i dêts par ducj i pîts, in 10 agns i me son sîs, e lis nodis a son siet, vot lis çapis di un inset, chescj i numars par contâ, sul telefon par clamâ, te belance par pesâ, sul cuadrel par misurâ. Nûf planets a son tal cîl, in dôs mans i dêts son 10, 11 fruts a formin scuadris, 12 mês intai lunaris, 13 agns nus ês aes medis, 14 plui 2, 16, matematiche e je biele, a studiâle simpri a scuele, chescj i numars par contâ, sul telefon par clamâ, te belance par pesâ, sul cuadrel par misurâ, chescj i numars par contâ, sul telefon par clamâ, te belance par pesâ, sul cuadrel par misurâ. Tantis contis a son magjîs, cu lis fadis, cu lis striis, o cui orcui, o cui guriuts. Jo lis conti a vualtris fruts, cu lis gjambis incrosadis, lis orelis ben spiçadis, ben sierade la bocjute par scoltâ une storiute. La prossime storie che us conti si intitule Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet, vierziti baûl. Al jere une volte un mâc durmion, che al durmive e al durmive. Al jere a stâ suntun nûl, intune cjasute cu la forme di numar, vistût cuntun abit fat di numars. Te sô cjamare al veve un grant baûl, cun dentri un pac plen di numars colorâts. Dome lui al cognosseve la cumbinazion di numars, ven a stâi il codiç par podê vierzi il baûl. E dome lui al varès podût regalâ i numars su la tiere. Ma il mâc al jere durmion, al durmive e al durmive. Une dì un grant aiaron al veve soflât cussì fuart, ma cussì fuart, che i numars a jerin sparîts su dute la tiere. Ducj i abitants dal mont a cirivin di clamâ il mâc par tornâ a vê i numars su la tiere. Lu clamavin in dutis lis lenghis, ma lui nol sintive, par vie che al jere durmion, al durmive e al durmive. Un trop di amîs che a jerin daûr a dî sù la conte par scomençâ un zûc no rivavin plui a lâ indenant, ur mancjavin i numars. Ducj lu clamavin, ma lui nol sintive par vie che al jere un durmion. Al durmive e al durmive. I grancj no rivavin plui a fâ la spese par vie che no capivin trop che e costave la robe. Ducj lu clamavin, ma lui nol sintive par vie che al jere un durmion. Al durmive e al durmive. Maris, paris e no dome no compravin vistîts, par vie che no jerin plui lis misuris. Ducj lu clamavin, ma lui nol sintive, par vie che al jere un durmion. Al durmive e al durmive. La comesse dal negozi di scarpis no saveve plui il numar di pîts dai siei clients. Ancje jê lu clamave, ma lui nol sintive, par vie che al jere un durmion. Al durmive e al durmive. I fruts no cjatavin la cjase dai lôr amîs, par vie che di fûr no jerin plui i numars. Stufs e stracs di cheste situazion, i fruts a àn tacât a pensâ une soluzion: induvinâ la formule magjiche par vierzi il baûl. Cuntune bachete magjiche, ducj i fruts dal mont a provavin diviersis cumbinazions di numars par cjatâ la formule magjiche par vierzi il baûl dai numars. Tal mont a jerin ducj impegnâts a fâ numars e codiçs su codiçs e a sberlavin lis tantis cumbinazions che a inventavin. Cussì, dopo che il frutin Pieri di Udin al sberlà la cumbinazion plui semplice dal mont, ven a stâi un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet, vierziti baûl! A scomençarin a colâ jù dal cîl tancj numars. La cumbinazion e jere propite chê, e i numars a tornarin su dute la tiere. Il mâc no si jere inacuart di nuie, par vie che lui al jere un durmion. Al durmive e al durmive. Pierut al domande a so pari: «Papà, trop mi daressistu se o cjapàs 10 in matematiche?» E lui i rispuint: «Pierut, ti darès 10 euros.» «Oh, benon, alore prepare za 3 euros, che o ai cjapât 3.» La maestre e domande a Pierut: «Pierut, Parcè âstu scrit la tabeline dal sîs tant piçul? E lui: Parcè che cussì i erôrs si viodin di mancul. Vigji. Trop fasial sîs par un? Dai. Bravo, no? Sîs par un al fâs sîs. E cumò prove a dîmi: trop fasial sîs par doi? Sbaliât, Vigji. Torne a ripassâ. Sîs par doi al fâs 12. Oh, ma dulà vâstu? Cjale che dopo tal torni a domandâ. Maman, fruts. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.